Praise the Lord. Ahanba magtada Prabhu Jisu Krista kanbiba mapugi semthoireba minglenda ay dayanan laishramna ngasigi megi tang taraga taruk thangza numit 2026 ki semthoireba numit asida yengbiriba amasung tabiriba pumnamakpu thamoidagi nungsiba amasung kai khumbu chai ngasigi Holy Bible gi ishorgi asengba mapugi laiktagi ishorgi wahayi ama pathokserake ahubada wahayi adu lerami wahayi adu ishorga leminarami amasung wahayi adu ishorerami mahakasi ahanbada ishorga leminarami pot pumnamak ibungo mahakki mapana oirakle aduga oirakhraba adu ibungo mahak yaudana kari amata oirakte mangonda hingba lerami amasung hingba adu mi singi mangal oirami mangal aduna amambada ngale amasung amambana mangan adu bungamde Johan kauba ishordagi tharakpa mi am lerami mahakna mangan adugi maramda sakhi piduna mahakki mapana pumnamakna thajananaba mahakna sakhi oina lagle mahakti mangan adu natte adugu mangan adugi maramda sakhi pinaba lakpani mi khudingmakpu nganhanbiba taibang panbada lakpa mangal adu achumba mangalni mahakti taibang panda lerami mahakki mapana taibang pan si leirakhi adubu taibang pangi miyoisingna mahakku khanglamde mahakna masagi oiba maramda lenglakle adubu masagi oiba misingna mahakku lawshinde adubu mahakpu lawshillaba maikhoi pumnamakta haibadi mahakki mingda thajaba maikhoida ishorgi machasing oinanaba mahakna matik pibire maikoi asi idagisu hakchangi ningbadagisu miyoibigi ningbadagisu pokhiba natte adubu ishordagi pokhibani aduga wahayi adu sayolaktuna aikoigi hirakta leibire aduga thaujan amasung achumbana pik thanduna mapadagi amatta ngaiba machagi oiba matik mangan haibadi mahakki matik mangan adu aikhoina ujare Johanna mahakki maramda sakhi piduna lauduna hairei aigi tungda lenglakliba mahak asi aigi mangda leiramba maramna aingondagi heli haina aina haikiba adu mahak asini aikoi pumnamakna mahakki athanbadagi thaujangi mathakta thaujan phangjare maramdi maushigi mapana wayan yathana du pire Jisu Kristagi mapana thaujan amasung achumbadu lakle aduga mi kana amatana ishorbu kaidongaido udri mapagi mathada leiba amatta ngaiba masanupa aduna mahakpu phongdokle. Praise the Lord. Pathokhraba amasung takhraba hingba ishorgi wahina tajariba pumnamakpu loina bibo isanu phattaba pumnamakdagi setna khainagadabadagi haikap jekaptagi ana ayektagi fahan bibo isanu miyam Prabhu Jisu Krista leiri langtakna biganu mahakna lakpagi symbol singni ngasi taibang panbra thoklibase adubu Jisu Krista na hai langtakna ganu mahak leiri mahak Emmanuel ni amasung mahak ikhoi bu lawba lakpigadoribani mahabu thajabasing mahaki yatan injabasing amen thagachari